Iskis e kavan ar vugale hiziv an deiz. Atav e c'houlennan istorioù kriz-spontus a-raok en em reiñ da gousket. Unan euzhus abominabl am eus. Hini Melar. Mont a ra Chouchig. Ur wech e oa, hag ur wech ne oa ket, ur c'houplad o ren war Bro-Gerne. Ur mab ganto, Melar, Lokmelar. Brav oa ar vuhez, na skorn, nag erc'h, na re a c'hlav. Douar Bro-Gerne a zouge kement a frouezh ken na vage Leoniz ha Tregeriz gwareziñ. Ar baradoz, kea! Eeun leal ha devot, ar roue ne renas nemet eizh vloaz. Lazhet e voe gant e vreur, Rivod, dre gasoni. Melar a ranke kemer an tron digouezhet en oad. Met Rivod en doa lakaet en e soñj ren war rouantelezh Kerne, kousto pe gousto. Kounnar du ennañ, Rivod a c'hourc'hemennas troc'hañ d'e niz e droad kleiz hag e dorn dehoù. Mod-se ne c'hello na pignat war ar marc'h, na skeiñ gant ar c'hleze, eme Rivod. Din-me an tron. Dre vurzhud e teuas un troad arem hag un dorn arc'hant da Melar, hag a c'helle implij, koulz hag e zorn, hag e droad all. Setu penaos e teskas ober gant an armoù, gant e vestr brezel, Kerial Tanus. Rivod, kroget da foerañ, a c'houlennas digant hemañ lac'hañ Melar. Wesh, trankil, dav din goulenn ali ma gwreg a-raok memestra. Asantiñ a reas-hi, ar penn-kadas. Met keñ bras he doa bet o reiñ un ali ken euzhus ha mezhus. Sikour a reas Melar da dec'hout kuit. Fumet, Kerialtanus a zeuas war o lerc'h ha Melar trankilik douetañs ebet, leun a fichañs, a ziskouezas karantez dezhañ zoken. En noz war-lerc'h e troc'has e benn dezhañ. E-pad e gousk echu gant Melar. Ah, rez ket bil, fulor an Aotrou Doue a skoas kerkent an deiz war-lerc'h. Ar Rivod a gollas e skiant-vat hag e varvas dindan tri devezh gant poanioù skrijus. Kerialtanus a gollas e zaoulagad devet gant sklêrijenn an Aotrou Doue hag e krevas e lein ur menez. Noz vat, Chouchig. Soñjomp ervat.